Pongipongi ko eni, ʻa e mahuʻinga ke tau fakafetaʻia maʻu pē ʻa e ʻOtua ʻi he momeniti kotoa pē. siasi. Pea ko e ngaahi folofola ʻoku ke hanga ʻo tokangaekina kimautolu he ʻaho ko eni, ko hoʻo lea fakahangatonu ki he siasi ʻa hoʻo ʻAfio. Ko e ʻaho ko eni ʻoku ke lea ki he siasi ʻo Peakamosi, pea mo Taiataila. Ko e ongo siasi ia ʻoku fakaʻamu ke ʻi ai e tokanga makehe ʻa hoʻo ʻAfiona ki he ongo siasi ko eni. Koeʻuhi naʻa mau nofo holo pē, ka ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e ngaahi meʻa, ngaahi laumālie ʻoku fahu ʻi he ngaahi siasi ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ka ʻoku ke lea mai he ʻaho ko eni, ko koe ʻa e heletā fakatoumata. Pea ko ho mata ʻoku hangē ha uloʻi afi, pea ko ho vaʻe ʻoku hangē ha palasa. Haleluia. He ʻaho ko eni. Pea ko e lea ia ʻoku ke fai kiate kimautolu he ʻaho ko eni. He ʻoku ke ʻiloʻi ʻa e vave ʻa e hoko mai ʻa e taimi ʻa hoʻo ʻAfiona. Pea ko hoʻo fakaʻamu ke fokotuʻu ho siasi ʻi he tuʻunga totonu, totonu ke nau tuʻu ai he ʻaho ko eni. ʻEiki, ʻoku mau kole ki he Laumālie ʻa hoʻo ʻAfiona. Tuku muʻa ke fahu ho Laumālie ʻi he kiʻi feohi ʻoku mau fai he ʻaho ko eni. Ka lava ke tau e kaveinga ʻa hoʻo ʻAfiona fekauʻaki pea mo e meʻa ko e siasi ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Mo hanga ʻo fakafoki ʻa e ngaahi langilangi mo e ngaahi kolōlia kotoa pē ke langilangiʻia pē ʻa hoʻo ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻe kaungā fononga. Koeʻuhi ko e tataki ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻo lava ai ke tau ako ai ki he mahuʻinga ʻo e anga e fononga e ngaahi siasi ʻi he kuonga ko eni. ʻA ia naʻe nofo ʻeku ngaahi malanga ʻi he ngaahi māhina ko eni fekauʻaki pē pea mo e tohi ʻo Fakahā. ʻO pau naʻa mou manatua ko e tohi Fakahā, ko e revelation ia ʻa e ʻOtua ʻo fakafou ʻi he kiʻi tamaioʻeiki ko eni ko Sione. Pea ko e founga naʻa ne maʻu ai ʻa e tohi Fakahā, naʻe pau ke ne maʻunga nofo ki he Laumālie ʻa e ʻOtua. ʻIo, ʻEiki, fakafetaʻi. Pea ʻoku ou tui ko e ako mahuʻinga ia kiate kitautolu ʻe kaungā fononga, ʻi he tuʻu ʻataʻatā pē ʻa e folofola ko e logos ia ki heʻetau moʻui, logos. Ka kuo pau ke fiemaʻu ha lea fakahangatonu ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui, kuo pau ke ke maʻunga nofo ki he Laumālie ʻa e ʻOtua. ʻIo. ʻO hangē ko e kiʻi tamaioʻeiki ko eni. Pea talamai leva heʻetau folofola, monūʻia ʻa kinautolu ʻoku nau lau ʻa e tohi Fakahā mo fanongo ki he tohi Fakahā mo tauhi ki ai ki he tohi Fakahā. Ko kinautolu te nau fononga monūʻia tautautefito ki he kuonga fakaʻosi. Ka ko e kī mahuʻinga ʻo e tohi Fakahā, ko ʻene lea fakahangatonu ʻa e ʻOtua ki hono siasi. Pea ko e foʻi mataʻi fika ʻoku fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke aʻu ki ai hono siasi, ko e fika fitu, ʻa ia ko e fika ʻa e haohaoa, completion, pe ko e fika ʻoku fiemaʻu ke fakakakato hono siasi. Koeʻuhi ko e hā, koeʻuhi ka ʻi ai ha taimi ʻe maʻu hake ai hono siasi, ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai e siasi ʻoku kakato, naʻa nau aʻusia e fika fitu. ʻĒmeni? He ʻoku talamai, palōmesi mai ʻe he ʻOtua, ʻoku ne ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi maʻa hono siasi. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua, pe ko e fakaʻamu ʻa hono ʻAlo, ke ne taʻane pea mo ha siasi kuo kakato ai ʻa e fika fitu. Completion, mo haohaoa. Pea tau ʻalu hake ko ē ki he, hoko atu ko ē ki he talanoa, talamai he folofola, naʻe tuku hifo ʻe Sione hono tūkunga, ki ha tūkunga ʻe lava ke fakafetaulaki lelei ai mo e siasi. Neongo pe ko e hā e vaʻihala fononga naʻe foua ʻe Sione, naʻe aʻu ʻo tuku pilīsone ia ʻi Pātimosi, kae talamai he folofola, naʻe kei fonu pē ʻa e Laumālie ʻo Sione, ʻa e ʻOtua ʻi he moʻui ʻa Sione. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia he ngaahi ʻaho ko eni, ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e vaihala fononga ʻoku fononga ai ʻetau moʻui, pe ko e moʻui ʻa e siasi, ka ʻoku ʻomi ʻe Sione ʻa e fakapulipuli he ʻaho ko eni. Neongo pe ko e hā e vaihala fononga ʻoku fononga ai ʻene moʻui, naʻe ako pē ʻene moʻui ke ne fonu ʻi he Laumālie ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ʻosi ʻiloʻi pē ʻe he ʻEiki ʻa e vaihala fononga ʻe fononga ai hono siasi. ʻI ai e ngaahi vaihala faingataʻa, ʻi ai e ngaahi vaihala mohu fili, ʻi ai e ngaahi vaihala ʻe tāpalasia ai ʻa e siasi, ʻo hangē ko e siasi ko Simana. Ka ʻoku ʻomi he ʻOtua ʻa e mahuʻinga ke maunganofo pē ʻeta moʻui, pea fonu ʻeta moʻui ʻi he Laumālie ʻa e ʻOtua. He ko e taimi ʻoku fonu ai ʻeta moʻui ʻi he Laumālie ʻa e ʻOtua, ʻe faingataʻa ki he fili ke ne hanga ʻo lasi hono siasi. Pea hanga he folofola ʻo fakahā fakapatonu mai kia kitautolu. Ko e taimi ʻoku tuʻu ai e siasi ʻi hono tuʻunga totonu, ko ʻenau fatongia ko ʻenau hanga ʻo fakatafoki ʻa e kakai kotoa pē ke nau ʻiloʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ko e taimi ko ē naʻa nau tafoki ai ko ē ʻo fekumi ki he ʻEiki, naʻa nau fakatokangaʻi ʻa e tuʻunga maama pea mo e fānau tama ʻa tangata. Fakafetaʻi. ʻOku ou tui, we have a job to do, ʻe ngaahi siasi. Pea ko e ngaahi ngāue ko ia ʻa e siasi, ko ʻenau hanga ʻo feinga ke fakatafoki ʻa e tangata kotoa pē ke ʻiloʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku fakatefito ʻetau malava ʻo fai ʻetau ngaahi ngāue ʻo kapau ʻoku hāʻelea he Laumālie ʻa e ʻOtua ʻa e tuʻunga maama pe ko hono siasi. Ko e kiʻi mahuʻinga ia ʻe kaungā fononga, kae lava ke fakakakato he siasi ʻenau ngāue, ko e hāʻele ai, pe ko e hāʻelea he Laumālie ʻa e ʻOtua ʻa e tuʻunga maama. Fakafetaʻi. Pea he uike kuo ʻosi naʻa ku lave leva ai ki he ngaahi tohi ko ē ʻa e ʻEiki ki hono siasi. Pea u lave ai ki he anga hono faʻu ʻa e tohi, naʻe pau ke fakahā ʻa e tuʻunga fakaeʻotua ʻi loto ʻi he siasi. Fakahā e ngaahi lelei ʻo e siasi. Fakahā e ngaahi matavaivai ʻo e siasi. Pea mo e ngaahi meʻa ke fakatomala ki ai, ke nau fakatomala kae lava ke fakafoki ʻa e siasi ki hono tuʻunga totonu. ʻĒmeni. Ko e kaveinga pē ia ʻa e ʻEiki, ke fakafoki ʻa e siasi in how he intended for the church. He koeʻuhi ʻe kaungā fononga, ko e taimi ʻoku fakafoki ai ʻa e siasi ki hono tuʻunga totonu, pea lava leva ke nau fakakakato ʻenau ngāue, ko e fakatafoki ʻa e tangata kia Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea tau lave ai ki he siasi ʻo ʻEfesō, ʻa e siasi ʻo ʻEfesō naʻe lahi ʻene tō ʻenau fakamamafa ki he ngaahi meʻa ʻOtua, kae mole meiate kinautolu ʻa e ʻuluaki ʻofa. Pea ʻoku tau fakafetaʻi. Ko e ako mahuʻinga ia kiate kitautolu, ke mahuʻinga maʻu pē ʻa e meʻa fakalaumālie ʻi he ngaahi meʻa ʻoku tuʻu ʻa e siasi. Ko e momeniti pē ʻetau tō ʻetau fakamamafa ki he ngaahi meʻa ʻe tuʻu ʻa e siasi, pea ko e meʻa ʻe hoko, ʻe mole ʻa e foʻi ʻuluaki ngāue, pe ko e foʻi ʻuluaki kaveinga, ko e ʻuluaki ʻofa ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou tui ʻia kimoutolu ʻoku he ngaahi siasi ʻoku mole ʻa e ʻuluaki ʻofa, heʻikai leva ke tau toe maʻu ʻa e ʻofa faka-Kalaisi ʻo fai ʻaki ʻetau ngāue. Pea ko e vaivaiʻanga ia ʻo e siasi ʻo ʻEfesō. Ka ʻoku toe ʻi ai pē ʻa e faingamālie ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakahā ki he siasi ʻo ʻEfesō ke nau foki ʻo fai ʻa e ʻuluaki ngāue. Ko e ʻofa ki he ʻEiki, ʻaki ʻa e kotoa honau ʻatamai, kotoa honau loto, kotoa honau laumālie. Fakafetaʻi. Pea talamai leva ʻi he siasi ko e siasi ʻo Simana, siasi ko eni naʻa nau fou ʻa e ngaahi fakamamahi kehekehe, ngaahi fakatanga kehekehe, koeʻuhi ko ʻenau kei pikitai ki he ʻuluaki ʻofa. Ko e siasi eni naʻa nau mālohi ʻaupito ʻi he tuʻunga fakalaumālie. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻEiki ki hono siasi ʻi he kuonga ko eni, ke tō ʻenau fakamamafa ki he ngaahi tafaʻaki fakalaumālie ʻo e lotu. Pea talamai leva he ʻEiki, ʻikai ke ʻi ai ha matavaivai he siasi ko eni, kae talamai he ʻEiki, siasi ʻo Simana, mou pikitai kiate au ke maʻu. He ko kimoutolu ia te mou aʻusia ʻa e moʻui. Fakafetaʻi. ʻI he ʻaho ko eni te u lave ki he siasi ʻo Peakamosi, pea mo e siasi ʻo Taiataila, Taiataila. ʻA ia ko e siasi ʻo Peakamosi, ko e siasi ʻaveʻave ua. ʻIkai ke nau fakapapauʻi ʻenau moʻui, pe nofo ki fē, pe nofo ki he ʻEiki, pe nofo ki he fuʻu laumālie ko eni ko Pelami. Nofo ki he ʻEiki, pe nofo ki he ngaahi tokāteline hala. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e fakatokanga mahuʻinga ʻa e ʻEiki kiate kitautolu ʻi he kuonga ko eni, ke ta mavahe mei he tuʻunga ko e ʻaveʻave ua pē ʻa e moʻui. He ko e kuonga ko eni ʻoku ta fononga ai, ko e kuonga kuo pau ke te hanga fakapapauʻi ʻa ʻete moʻui. ʻA e kuonga ko eni. Ko e taimi ko ē naʻa ku nofo ai ki he ongo siasi ko eni, ʻa Taiataila pea mo Peakamosi, taha e meʻa naʻe ʻomi he Laumālie kiate au, ko e ʻuhinga ʻoku ʻohofia ai ʻe he ngaahi laumālie kehe ʻa e ongo siasi ko eni, koeʻuhi ko ʻena mavahe pea mei he heletā fakatoumata ʻa e ʻEiki. Pea ko hono toe ʻai ke mahino ange, ko e ʻuhinga ʻa e ʻohofia he fili ʻa e ongo siasi ko eni, koeʻuhi ko e ʻikai ke nau maunga nofo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pe ko e ʻikai ke nau hanga malangaʻi ʻa e folofola ʻa e ʻEiki. Toki mo nonofo ʻaki ʻa e siasi ʻa ʻene folofola. Pea ko e meʻa leva hoko, kuo ʻikai ke toe hoko ʻa e vīsone, pe ʻoku mata ʻaki e siasi ʻo uloʻi afi. Pea ko ʻenau fononga kuo hē. He ko e meʻa ia naʻe lave ki ai ʻa e ʻEiki he ʻaho ko eni. ʻI he taimi ko ē naʻe hanga he ʻEiki ʻo fakahā ki he ongo siasi ko eni ʻa hono tuʻunga ʻi he siasi, talamai he folofola, naʻe lea ʻa e ʻOtua ki he siasi ko eni ʻo Peakamosi, Peakamosi, ko au ia ʻa e heletā fakatoumata ʻo e siasi. Taiataila, ko au ia ʻa e mata ʻoku hangē ha uloʻi afi mo ha vaʻe ʻoku hangē ia ha palasa ʻafuhina. Which means kiate au ʻe kaungā fononga, ko e ongo siasi ko eni naʻe hangehangē ʻoku mei tatau pē hona palopalema, ka ko e meʻa ʻoku ʻomi he ʻEiki, because my words are not being preached ʻi he siasi ko eni. Pea ko e meʻa leva ʻoku hoko he taimi ko ē ʻoku ʻikai ke malangaʻi ai ʻa e heletā fakatoumata ʻi he ongo siasi, meʻa ʻe hoko, the vision. ʻIkai ke toe uloʻi afi e vīsone ia mo e anga ʻena sio mo hona mata. Pea ko e taimi ko ē ʻoku kui ai ʻa e vīsone, ko e fononga leva ʻa e siasi ʻoku ʻikai ke toe hoko ia ko e palasa ʻafuhina. Ko e palasa ko e fai fakamaau. Judgment. Ko hono fakataipe ia e palasa. Mahino mai, ko e ngaahi fakaʻutaʻuta ia e siasi ʻoku fehālaaki. Pea ʻoku hala. Koeʻuhi ko e hā? Ko hono ʻuhinga, ko ʻenau toʻo ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻIo. Ko hono ʻuhinga, ko ʻenau hanga toʻo ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea kuo lelekui ʻa e siasi. Pea ko e anga e fononga e siasi, ʻoku ʻikai ke hangē ia ko e lau ʻa e folofola, ha palasa ʻafuhina. Well, tau sio e kaungā fononga. Ko e momeniti pē ʻe ta hanga toʻo ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻi hono siasi. That is the lifeblood of the church. ʻOku ʻikai ke toe tonu e sio ia e siasi. Pea ʻoku ʻikai ke toe tonu e laka ia e siasi. He ko e fakataipe ʻa e mata ko e vīsone e siasi. Pea ko e fakataipe ʻa e vaʻe ko ē naʻe ʻuhinga ki ai e ʻEiki, kuo hala e fononga ia e siasi. Well, tuku kau nofo ki he siasi ʻo Peakamosi. Ko e ʻuhinga taha ʻa e hingoa ko eni ko Peakamosi. Ko e pea ʻi he lea faka-Hepelū, ko e mix, pe ko e tuifio. Pea ko e ʻuhinga taha ʻa e foʻi lea ko eni ko e kamosi, ko e mali. Pea ko e meʻa ʻoku ʻomi he ʻOtua, ko e tuifio, pe ko e mixed marriages. ʻOku tau ʻilo ʻa e kaveinga ʻa e ʻEiki fekauʻaki mo hono siasi, ke hoko ʻa e siasi ko e hā? Ko ha tokotaha ʻoku taʻane pea mo e ʻEiki. Ka ʻi he ʻaho ko eni, kuo Peakamosi ʻa e meʻa kotoa pē. ʻIkai ke toe ha meʻa ʻe tau mali mo ia ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Pea ko e meʻa ʻoku hoko, kuo kamata ke hē ʻa e siasi ʻo Peakamosi. Koeʻuhi ko e hā? Mixed marriages. ʻIkai ke toe ha taha mali mo ia. Pea ko e meʻa fakaloloma ia ʻo e ngaahi ʻaho ko eni. He talamai he folofola, Peakamosi, ʻoku ou ʻilo ʻa e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, pea mo e feituʻu ʻoku ke lolotonga ʻi ai. ʻI he feituʻu ʻoku ʻi ai, ʻoku ʻi ai e taloni ia ʻo Sētane. Tau sio, ko e ikuʻanga ē ʻa e Peakamosi ko e moʻui. Ko e fai atu e fononga, fai atu e fononga, kuo fokotuʻu taloni ʻa Sētane ia ʻi he siasi ʻo Peakamosi. Pea talamai he folofola, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ou koviʻia ʻiate koe, Peakamosi. Koeʻuhi ko e hā? Ko hoʻomo hanga fakaʻatā Pēlami ke ne akonakiʻi ʻa Pēlaki. Pea u nofo ʻi he folofola ko eni. Ko e meʻa ʻoku ʻomi he Laumālie, ʻoku ʻi ai e kau Pēlami ia ʻi he siasi ko eni ʻo Peakamosi. ʻIkai ke nau hanga ʻo akonakiʻi ʻa e kakai ʻoku teʻeki ai ke nau fuʻu moʻui ki he ʻEiki. Ko Pēlaki. Ha ngaahi akonaki fakaeʻotua. Ka ko e koto Pēlami pē ʻa e ngaahi akonaki. Which means kiate au, ʻoku ʻi ai e niʻihi ia ʻoku nau fai e ngāue ʻa e ʻEiki, Ka ʻoku ʻikai pē ke nau tui kinautolu ia ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Ka ko e meʻa ʻoku nau fai, ko ʻenau nofo nautolu ia ʻo fafangaʻi pe akonakiʻi ʻa e kau ului foʻou, pe ko e kau pelaki ko ē ʻoku teʻeki ai ke nau mature he siasi. Ko e meʻa ia ʻoku ʻefihia ai ʻa e siasi ko Peakamosi. Ko ʻenau akonaki ʻa e ngaahi meʻa hala ki he kau pelaki. Pea ko e meʻa ʻoku hoko, ko e tatūsia ai pē ʻa e fānau ʻo ʻIsileli. Kaungā fononga, ke ʻilo e tamai mata ʻa e ʻOtua, ka ko e fānau ʻo ʻIsileli. Pea ko e momeniti pē ʻenau alasi ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, ko e meʻa ia ʻoku ʻapitaiti ai ʻa e ʻOtua ia. Fekauʻaki pea mo Pelami mo Pelaki. Taimi ni te tau lava pē ʻo lave he kau pelaki, ko e kau palōfita loi, ko e kau maʻu tuʻunga he siasi. Pea ko e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai ʻa e ʻOtua ki Peakamosi, ke nau tokanga. Nau fai pē ʻa e ngāue, ka ʻoku ʻikai ke fai ha tui ia ki he ʻEiki. Ka nau tui nautolu ki he fuʻu laumālie ko eni ko Pelami ʻi he siasi. Kaungā fononga he ʻaho ko eni, ko e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai ʻa e ʻOtua. Naʻa tau fai pē ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki, ka ʻoku ʻikai pē ke fai ha moʻui moʻoni ia ki he ʻEiki. Ka ʻoku Pelami pē ʻa e moʻui. Nofo pē ʻa Pelami ia ʻo hā, toutou akonakiʻi pē ʻa Pelaki. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai ʻa e ʻEiki, naʻa ko e meʻa ʻa Pelami ʻoku ne fai, ko ʻene hanga maumauʻi ʻa e kau mēmipa ʻo e siasi, ʻa e kakai ʻo e siasi. Pea aʻu ki ha tuʻunga kuo tatūsia ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Pea ko e foʻi palopalema ia naʻe ʻi ai ʻa e siasi ko eni ko Peakamosi. Tau tokanga e kaungā fononga. Naʻa tau nofo pē kitautolu ʻo ʻiloʻi ʻa Peakamosi, ka ʻikai ke ʻilo ʻe kitautolu ia ʻoku tau fononga ʻa tautolu ia ʻi he foʻi laumālie ko Peakamosi. Tau fononga fakataha pē, ka ʻoku ʻikai ke tau visone tatau kitautolu ia. Tau fononga fakataha pē, ka ʻoku ʻikai pē ke tau tuʻu fakataha kitautolu ia ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ka ko e meʻa ʻoku lea mai ki ai ʻa e ʻOtua, ʻei, ʻoku tatūsia e fānau ʻa ʻIsileli. Koeʻuhi ko koe. Koeʻuhi ko koe he ngaahi ʻaho ko eni. Tokanga ki he anga ʻetau fononga ʻoku fai ʻe he kaungā fononga. Naʻa tau fononga pē, ka ʻoku Peakamosi pē ʻa e moʻui. ʻIkai ke toe ha taha ʻetau mali mo ia he ngaahi ʻaho ko eni. Mali mo ē. Mali mo e fanongo talanoa hē. Mali mo ē. Ka ʻoku tala mai he folofola he ʻaho ni, mahuʻinga ke ke nofo taha pē koe ki he folofola, pea ko e meʻa pē ia ke ke nofo ki ai. He ko e matamama ʻo Peakamosi, ko e tuku ʻa e folofola ia, kae ʻomai ʻa Pēlami ia. Mo te nofo kita fakaongo ki he ngaahi meʻa ʻo Pēlami. Man, taimi ko ē naʻa ku nofo ai ki he folofola he ʻaho ko eni, ko e meʻa pē ʻomi he ʻOtua kiate au, nofo pē koe ki he folofola. Nofo pē koe ki he folofola. Kae hangē ho mata ko e hauloʻi afi. Mo e anga hoʻo fononga, hoʻo lue ko e palasa ʻafuhina. Hoʻo lue. Pea ʻoku ou tui ʻe kaungā fononga, ko e meʻa mahuʻinga ia ke ta maʻunga nofo ki ai he ʻaho ko eni. Ko e folofola pē ʻa e ʻOtua. ʻOua te ta toe hanga kitaua ʻo ʻomai ha toe meʻa kehe ke ne hanga ʻo veuveuki ʻeta relationship pea mo e ʻOtua. He ko e palōmesi ʻa e ʻOtua, te u hanga ʻo ngaohi ho mata ke hangē hauloʻi afi. Pea ko e anga hoʻo fononga ʻe hangē ha palasa ʻafuhina. Which means, ko e ngaahi fai fakamaau ʻe fai, te ke fai e fakamaau totonu ʻi he meʻa kotoa pē. Pea ko e matavaivai ia ʻo Peakamosi. ʻI he tafaʻaki ko ē ʻo Taiataila, talaange he ʻOtua kia Taiataila hono tuʻunga fakaeʻotua. Ko ia, ko e ʻAlo ia ʻa e ʻOtua. Pea ko hoku mata ʻoku hangē hauloʻi afi. Pea ko hoku vaʻe ʻoku hangē ha palasa ʻafuhina. Naʻe kehe ʻa e siasi ʻo Taiataila. Siasi ia ʻo Peakamosi, naʻa nau alasi nautolu ia. ʻA e kau mēmipa ʻo e siasi, mo kinautolu ʻoku taki holo he fanga kiʻi polokalama ko ē ʻa e siasi. Taiataila, alasi ia ʻa e tuʻunga taki. Kaungā fononga, ko e mahuʻinga ē ʻeta maʻunga nofo ki he folofola ʻa e ʻOtua. He ka ʻikai, ko ʻene hanga ia ʻo alasi ʻa e tuʻunga taki ʻo e siasi. Talamai he folofola he ʻaho ko eni, ko e palopalema ʻo Taiataila, ko ʻenau hanga nautolu ʻo fakaʻatā ʻa e fefine ko eni ko Sisipeli. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke tāketi ʻa e malanga ko eni ki he kakai fefine, ka ʻoku tāketi ʻa e malanga ko eni ki he fuʻu laumālie faka-Sisipeli ʻoku hoko ʻi he siasi ʻo Taiataila. Pea ʻoku tau ʻilo ʻa e tokotaha ko eni ko Sisipeli, naʻe mali ia kia ʻĒhapi. Again, ʻoku lea mai ʻa e ʻOtua, ko hai ʻoku ke mali pea mo ia ʻi he fakalaumālie ʻi he kuonga ko eni. Ko e tuʻunga ko eni, ʻoku alasi ʻe Sisipeli ia e tuʻunga taki. Fai e ngaahi meʻa kotoa pē. Ko e meʻa ʻa Sisipeli naʻa ne fai, ko ʻene hanga ʻo tāmateʻi ʻa e kau palōfita ʻa e ʻOtua. Wow. ʻIkai ke ngata ʻene hanga ʻo tāmateʻi ʻa e kau palōfita ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻe taha ʻa Sisipeli, ko ʻene faʻa hanga ʻo fakatahatahaʻi mai ʻa e kau palōfita, pea ne toki hanga ʻo fafanga e kau palōfita ko eni. Tau sio e kaungā fononga ki he fuʻu laumālie faka-Sisipeli ʻoku ʻi loto he siasi. Koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi ke tafoki hake ʻa e siasi ʻo hā? ʻO lotu ki ha fefine. He ko e meʻa ia naʻe lea mai ai ʻa e ʻEiki ʻi hono tuʻunga fakasiasi. Ka ʻikai ke mou tali ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ka mou fai homou hū ki ha fefine. ʻOku ʻi ai ha siasi ʻoku tuku ʻa e ʻAlo ia ʻa e ʻOtua. Ka nau lotu kinautolu ki ha fefine. Lotu kinautolu kia Malia. Pe ʻoku lotu kinautolu ki ha fefine. He ko e ʻuhinga Taiataila, ko e continuous sacrifice. Pea ko e ʻuhinga taha Taiataila, ko e daughter, ʻofefine. Kaungā fononga, what are we doing ʻi he ngaahi ʻaho ko eni? Ko ʻetau hanga tautolu ia ʻo toʻo ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ka ko hai ia ʻoku ke hū ki ai he ngaahi ʻaho ko eni? Ka ʻikai ʻa Sīsū Kalaisi ʻi hono siasi, kuo hē ʻetau kaveinga, kuo hē ʻetau fononga, kuo hē ʻa e vīsone ʻa e siasi, pea kuo hē ʻa e fononga ia ʻa e siasi. He ʻoku talamai he folofola he ʻaho ni, ko e meʻa ʻa Sisipeli, ko ʻene fakaʻaiʻai ke moʻui feʻauaki ʻa e kau taki ʻo e siasi. Pea ʻikai ke ngata ai, hanga ʻe Sisipeli ʻo fafanga ʻaki ʻa e kau taki ʻo e siasi ʻaki ʻa e hā? ʻA e ngaahi meʻatokoni naʻe fuofua ʻave ia ki he ngaahi ʻaitoli ʻo Sisipeli. ʻIkai he kuonga ko eni, kuo maʻu hake e fakatotolo ia ʻa ʻenau hanga ʻo pāʻusiʻi ʻa e fānau, pea moʻui feʻauaki pē ʻi loto he siasi ʻa e kau taki. Ko e meʻa ia ʻoku tokanga mai ki ai ʻa e ʻOtua, fekauʻaki pē mo e siasi ko ē ʻo Taiataila. Naʻa ʻoku tau fai pē ʻa e lotu, kae moʻui feʻauaki pē ʻa e kau taki he siasi. Tāmate tangata pē ʻa e kau taki he siasi. Fafanga ʻaki e kau mēmipa he siasi ʻaki e tokāteline hala. He ko e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai ʻa e ʻOtua, fekauʻaki pē mo e siasi ʻo Taiataila. He ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke fakamaʻa hono siasi, fakafoki ʻa e heletā fakatoumata. Ko e laifi ʻa e siasi. Ka lava ke tonu ʻa e mata ʻo e siasi mo e anga e fononga ʻa e siasi. He ko e fakaʻamu ke hangē ʻa e mata ʻo e siasi ko ha uloʻi afi, mo e fononga ʻa e siasi hangē ha palasa ʻafuhina. Ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua maʻa e siasi ʻo Peakamosi mo e siasi ko ē ʻo Taiataila, ke nofo taha pē ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e taimi ko ē ʻoku nofo taha ai ʻa hono siasi ʻi he folofola ʻa e ʻOtua, pea faingataʻa leva kia Pēlami mo Pēlaki, pea mo e fuʻu laumālie faka-Sisipeli, ke ne hanga ʻo ʻohofi ʻa e siasi. Pea ʻoku ou tui, ʻe kaungā fononga, ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua ki hono siasi, ke nau maʻu ʻa e mata ʻo e ʻAlo ʻoku hangē ha uloʻi afi, pea mo e fononga ʻa hono ʻAlo ʻoku hangē ha palasa ʻafuhina. Wow. ʻOku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻEiki ki Peakamosi pea mo Taiataila he ʻaho ko eni, ke nau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e ʻAlo he ngaahi ʻaho ko eni. Pea ʻoku talamai he folofola ʻa e mahuʻinga ke nofo ʻa e siasi ʻo Peakamosi mo e siasi ʻo Taiataila ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ʻikai, te u ʻalu atu fakahangatonu pea mo e heletā ʻa e ʻOtua. Pea ko koe ʻoku ke maunganofo ki he laumālie faka-Sisipeli, te u hanga ʻo lī koe ki he mohenga ʻo e mamahi. Which means to me, ʻi he kuonga fakaʻosi, ʻe kei tuʻu pē ʻa e siasi ʻo Taiataila Ka talamai ʻe he ʻOtua, ka ʻikai ke mou foki taʻetaila, te u hanga ʻo lī ʻa Sisipeli, pea mo e kakai kotoa pē ʻoku kau kia Sisipeli, ki he mamahi taʻengata. Ka ko kimoutolu ʻoku mou kei piki maʻu kiate au, te u ʻoatu ʻe au ia e moʻui. Pea te mou tuʻu maʻu, pea te mou hangē ha ʻaione ʻi hoʻo taimi. Ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua. Tau sio ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ki Peakamosi, pea mo Taiataila ʻi he ʻaho ko eni. Kuo lea ʻa e ʻOtua. It's time to turn back. It's time ke tafoki ʻetau moʻui. ʻO ʻomai ʻa e meʻa ʻoku totonu. Ko e folofola ʻa e ʻOtua. Kau hanga ʻo ngaohi ki ʻa hono siasi ʻaki ha vīsone totonu mo moʻoni ʻoku hangē ha uloʻi afi. Pea mo ha vaʻe ʻoku fononga ai ʻa e siasi. Ko e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui ko e ngata ia e kiʻi ako he ʻaho ko eni, fekauʻaki pea mo Peakamosi, pehē foki kia Taiataila he ʻaho ko eni. Ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke tau foki pē muʻa ki heʻene folofola. ʻOua te ʻi ai ha meʻa kehe ke tau toe sio ki ai pea tau mali mo ki ai. Ka ko e meʻa kuo ʻomi ʻe he ʻOtua, nofo pē ki he folofola. Nofo pē koe ki he folofola. ʻOua te ke toe ʻai koe ke ke toe mali mo ha ngaahi meʻa kehe māmani ko eni. Mali mo Pelami, pe ko Nikolaitani, ko e foʻi laumālie ʻe taha. Tau sio, pe ko Sisipeli, nofo pē ki he folofola ʻa e ʻOtua. Nofo pē ki he folofola ʻa e ʻOtua. He ko e fakaʻamu ke hoko hono siasi ko ha uloʻi afi mo ha palasa ʻafuhina. Tau fononga ʻi he fakamaau totonu ʻa e ʻOtua mo ha vīsone totonu, ka ʻoku makatuʻunga ia ʻetau maʻunga nofo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia he ʻaho ko eni ʻe kaungā fononga. ʻIkai ke fiemaʻu ʻe he ʻEiki ia ke mole ha taha. Ka ko e fakaʻamu ʻa e ʻEiki ke tau tafoki, ʻomai e meʻa totonu ke fononga ai e siasi. Ka lava ke tau utu ha ngaahi meʻa lelei ʻi he kuonga ʻoku tau fononga ai. Ke tau lotu. Tamai Māfimafi, ʻoku mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfiona. Ko e ʻaho ko eni ʻoku ke lea ai kiate kimautolu he ʻaho ko eni. Ke ʻoua te taʻane ʻemau moʻui mo ha toe meʻa kehe ʻi he māmani ko eni. Ka mau taʻane pē pea mo e folofola ʻa hoʻo ʻAfiona. He ko e fiemaʻu ʻa hoʻo ʻAfiona ʻa e maama ʻa hoʻo ʻAfio ke mau moʻui hangē ha uloʻi afi. Pea fai ʻemau fononga ʻo hangē pē ko hoʻo ʻAfiona. He ko e momeniti pē ʻemau mali mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻo e māmani ko eni, ko e hē ia e siasi. Ko e hē ia ʻemau moʻui, pea ko e hē ia e kaveinga ʻa hoʻo ʻAfiona. Pea ko ia e lea ʻoku ke fai kiate kimautolu he ngaahi ʻaho ko eni, ke mau maʻunga nofo pē ki hoʻo folofola he ʻaho ko eni. Ka lava ke tonu pasika ʻemau vīsone, pea tonu pasika e anga ʻemau fononga ʻoku fai ʻi he moʻui. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa hoʻo ʻAfiona he ngaahi ʻaho ko eni. ʻEiki, mau fakamālō atu koeʻuhi ko e ʻi heni ʻa e Laumālie ʻa hoʻo ʻAfiona pea mo kimautolu he ʻaho ko eni. ʻOku hounga ʻaupito ki heʻemau moʻui ʻa e Laumālie ʻa hoʻo ʻAfiona. He ko e meʻa ʻoku fai ʻe ho Laumālie, ko e hanga ʻo reveal kiate kimautolu ʻa e ngaahi fakapulipuli fakaeʻotua kotoa pē ʻoku tonu ke aʻusia heʻemau moʻui. ʻO hangē ko e hanga ʻo fakahā kia Sione ʻa e loloto ʻa hoʻo ʻAfiona ki heʻene moʻui. Koeʻuhi ko ʻene fonu ʻi he Laumālie ʻa hoʻo ʻAfiona. ʻEiki, alasi kimautolu he ʻaho ko eni. Alasi e kiʻi fānau ni, pea pehē foki ki hoku hoa pē he fakamosiana he ʻaho ko eni. Ke mau hoko ko ha fāmili ʻoku lata ai ʻa hoʻo ʻAfiona. Pea ko e fāmili ʻoku lata ai ʻa hoʻo ʻAfiona, ko e fāmili ʻoku fonu ʻi he Laumālie ʻa hoʻo ʻAfiona. Taimi lahi, faʻa taʻetokanga ʻemau ngaahi moʻui heʻemau nofo ʻoku fai pea mo hoʻo ʻAfiona. Ka ʻoku ke lea mai kiate kimautolu ʻi he ʻaho ko eni, tau foki pē ki ha folofola. Foki pē ki ha folofola. Foki pē ki ha folofola. Pea ko ia e lea ʻoku ke fai ki ho siasi. Taimi lahi ʻoku faʻa nofo ʻemau tokanga ki he ngaahi siasi ʻo tuʻa. Ka ʻoku lea mai ʻa e ʻOtua kiate kimautolu he ʻaho ko eni. It is me. It is I. Ko e tonu pē ʻeku moʻui, ko e tonu ia ʻa e moʻui ʻo e ngaahi siasi. ʻEiki, ko e lea ia e lea ʻoku ke fai kiate kimautolu he ʻaho ko eni. Ke mau maʻunga nofo pē ki hoʻo folofola. He ko hoʻo folofola ʻe tonu mo e moʻoni. Pea ko ia e heletā fakatoumata ʻoku ne hanga ʻo ʻauhani maʻu pē heʻemau moʻui, ke mau hangē pē ko koe. Ko ʻemau fakaʻamu he ngaahi ʻaho ko eni, ke hanga fakamāsila ʻemau moʻui ʻaki ʻa e heletā fakatoumata ko ia. Ka lava ke ʻi ai ha ʻamanaki lelei mo ha laumālie ʻoku totonu ʻi he siasi ʻa hoʻo ʻAfiona. ʻEiki, mau hanga fakafoki e ngaahi kolōlia mo e ngaahi lāngilangi kotoa pē, ke lāngilangiʻia ai ʻa hoʻo ʻAfiona. Ko ʻemau lotu mo ʻemau hū ʻoku fai ki hoʻo ʻAfiona, ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Amen and amen. Mālō.